Pole midagi lihtsamat kui valmistada üks tahvelarvuti. Alustame suurest ekraanist. Juhtmeid ei võta, jätavad halva meki. Väga hea. Meelelahutuseks pisut lemmikfilme. Kirjatöödeks puistame klaviatuuri. Lugemiseks värsked ajalehti. Tasuta saadud ju. Ja loomulikult äratame mintiga tahvli ellu. See alles annab tahvile õige sisu. Aga palun, ei midagi keerulist. Elisast saad tahvli enda maitse järgi. Samsung Galaxy Tab 2 on mõnus meelelahutuskeskus ja Samsung Galaxy Note'iga on mugav märkmeid teha. Nii soodsalt saad tahvli koos mintiga ainult Elisast. Mint üle Eesti internet.